أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьу Таала сыйлы мубарак мажлисибизни баракатлы этсин, я Аллагь. Ислам динни ичинде, къардашлар, инг де сыйлы гечелерден бир гечесидир биз оьтгереген, биз оьтгереген гьали бугюн. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам тувгъан гюн бугюн, къардашлар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам болмагъан эди буса, бизге къалгъан байрамлар да болмажакъ эди. Пайхаммар оьзю дюньягъа гелип, бизин жагьаннамгъа барагъан ёлдан тайдыртып, женнетге барагъан ёлгъа бакъдыргъан, гьалал, гьарамны ачып, уллу ниъмат этип Аллагьу Таала бизге берген, къардашлар. Шуну сыйлы мубарак мажлисине жыйылгъангъа да, барыбызгъа да, иншааллагь, тангала къыямат гюн Пайхаммарны шапааты болур, Аллагь буюрса, иншааллагь. Къардашлар, Абдуллагь гьажи сизге кёп насигьатлар да этген Пайхаммарны асгьабларыны гьакъындан. Бир асгьабасыны гьакъындан эсгерейим. Оьзю ол асгьаба не йимик даражалагъа етишген ва не йимик амал этген заманда етишген, къардашлар. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны асгьабасы бола Саъд ибн Муаз деп айтагъан, къардашлар. Ол асгьабаны гьакъындан Муслим бар да, Бухариде, Ибну Мажагьда да, бары да ерде эсгере, нечик сыйлы асгьаба болгъанны гьакъындан. Маккадан Мадинагъа гёчген заманда бусурманлар, къардашлар, мугьажирлер бола, Маккадан Мадинагъа гёчгенлер, мадинадагъылар къабул этгенлер ансарлар болгъан. Гиччирек шагьаргъа Маккадан гелип бусурманлар гёчдю деп айта. Биринчи къазаватгъа барагъан заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ансарланы, Пайхаммар, орусча айтгъанда, решиться этмей болгъан къазаватгъа чыкъмагъа. Пайхаммар онгаргъан асгери ёкъ, бири де къылыч тутмагъан, бары да ярлылар, къуллар. Нечик чагъында асгьаблар ма шу мажлисге жыйылып сёйлейген заманда Саъд ибн Муаз шо вакъти: «Я Расулаллагь, — деп айтды, — сен бизге къарапмы къазаватгъа гьали де чыкъмайгъанынг, динни гётермек учун?» — деп айтды. «Аллагь гьакъ учун, я Расулаллагь, Муса пайхаммарны къавуму Мусагъа айтгъандай йимик биз сагъа айтмажакъбыз: اذهب أنت وربك فقاتلا فإنا هاهنا قاعدون», — деп айтды. «Сен де, сени Есинг де барып дав эт деп айтмажакъбыз. Биз мунда сагъа къарап турабыз», — деп. «Аллагь гьакъ учун биз айтабыз сагъа, я Расулаллагь, сен де сени Есинг булан болуп бирче бол, биз де сени булан бирче болуп, къазават майдангъа чыгъажакъбыз», — деп айтажакъбыз. Уьстевюне айтгъан: «Я Расулаллагь, — деген, — сен бизин малларыбызны алгъан ислам динни яймакъ учун, бизден малларыбызны алгъан ислам динни оьр этмек учун, малларыбыз сени ягъынгдагъы бизин харжыбыз, бизге бек сюйкюмлю уьйде къойгъан малыбыздан бизин, я Расулаллагь». О заманда Пайхаммарны бетинде иржаюв гёрмеген заманда: «Я Расулаллагь, Аррубъул Хали деп айтагъан ерден сен булан бирче оьтейик, юрю», — деп айтды дей. А Аррубъул Хали деп айтагъан ер не ер деп сорасагъыз, къардашлар, Саудовский Аравияны да, Йеменни де арасында пустынный ер. Оьзюнде бек иссилик. Оьзюне тюшген заманда не тереги ёкъ, не суву ёкъ. Тюшген гиши оьле болгъан. «Шолай оьлмеге сени артынга тюшюп разибиз биз, я Расулаллагь», — деген заманда Пайхаммар иржайды деп айта. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шо мажлисде биринчи гезик иржайды деп айта, къардашлар. Бу Саъд ибн Муаз Хандакъда бугъар яра тийген заманда, Хандакъ давда яра тийип, ярасын бир токътатды дей, къаны токътамай. Саъд ибн Муаз гечинди деп айта. Жабрайыл малайик гелип Пайхаммарны янына да: «Я Расулаллагь, я Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, сени асгьабларынгны арасындан бугюн ким гечинди?» — деп айта. «Сени асгьабларынгны арасындан бугюн ким гечинди? Аллагьны аршы тербенди бугюн», — деп айтды дей. О заманда Пайхаммар айтды: «Саъд ибн Муаз болма ярай шо», — деп айтды дей. Къараса, гертиден де Саъд ибн Муаз гечинген, къардашлар. О Саъд ибн Муаз, къардашлар, 7 йыл ислам динини ичинде болгъан. 7 йылны узагъына Аллагь учун динни яйгъан, малын харжлагъан. Нечик Аллагь учунлугъу болмагъа герек, Аллагьны арш тебине алар йимик, къардашлар. Гьали биз бугюн бизге сорав берейик. Биз гечинсек, Аллагьны арш тербенеми? Биз гечинсек, не зат тербенер экен, къардашлар? Биз, бусурманлар, шу кепде асгьаблардан уьлгю алып яшамагъа герекбиз, къардашлар. Сизге Аллагь рази болсун, Халимбек авул жамаат, баракалла. Мени юрегим тав чакъы бола, уланым сизин мадрасагъызда охуй мени. Мугьаммат деп айтагъан уланым мени. Бир жума алгъан заманда айтды, дада, деди, бу жума Абдулла гьажи арив салагъан гьакъында насигьат этди межитде. Биз мадрасагъа барып, биз ярым сагьатлар гетип битмеди, адамлар татли ашлар гелтирди, пироглар гелтирди, ашама затлар гелтирип, явдуруп къойдулар мадрасаны. Бек сююндюм деп айтып, уланым айтгъан заманда тав чакъы болду юрегим. Шо кепде сиз де, къардашлар, Аллагь учун малыгъызны харжлайсыз, арив мадрасагъызны сакълап турасыз, баракалла сизге. Имамыгъызны артына тюшюп, шо кепде сиз юрюсегиз, иншааллагь, баражакъ ерибиз барыбызны да Фирдавс аллийин женнетлер болажакъ. Аллагьу Таала насип этсин Пайхаммарны суннатын хас тишлерден тутмагъа тутуп, ону ёлу булан юрюмеге, я Аллагь, къардашлар. Ону шапаатына бизге Аллагь насип этсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь. Баракаллагь.